Somahhashi, sengwentile umsebenzi, nayi inhloko yatholakele. Lo mtimba? Umtimba wakhe ngente ngale ndlela ushe ngakhona Nkosi, ngiwushisile ngabe sengiyawulahla esigangeni. Lo wasiphokazi umtimba wena nje ngakho. Kanye nawo wasiphokazi Nkosi yami ngiwushisile. Le esigangeni. Umuntu lokumele ukuthi ngabe uyamjezisa. Ngitholakele mfati wakho sibili. Ngitshele konke lokufanele ukuthi ungabe uyakwakho. Umuntu loneta mntwana wakho. Mfati wakho wesibili. Utholakele. Kepha namuhla kufa mina. Isihluku lesibi so. Ngiyaxolisa sibili. Cela ukuthi umxolele baba. Nkosi. Sacela Ibambe lapho. Khumbulana bese kuhamba vele. Nkosi. Nkosi. Hayi somahhashi. Sengicaba indlela. Wena wesabekayo sibiya. Mfana mama. Mama, mfana mama ngizongisile. Sibiya ufuna kungibulala ngifihle. Kwenzakaleni? Kwazini uSibiya. Wathi ukuthole nje. Ukuthole. Kahle kahle sibiya ufuna ukubulalela. Indzaba yamadoda. Kodwa ngikukhutanga. Wawuqinisile mnakethu. Soyathemba. Sengiyakuthemba nyana. Kodwa bufuna kukhona ongakubona. Hayi angisengakukholwa. Akunankinga. Bofuna kuthemba. Sodibonele. Usangibulala sibiya. Hayi. Kodwa ngithi usithi. Kufanele uqinisele. Qinisele. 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 Emadoda. Ulele. Sengifikile madoda. Ulele la. Uyasithengisa madoda. So impimpi. Madoda sikhule sonke madoda. Konke sikwenta sonke ndzawonye madoda. Wena namuhla sowufuna kuba sikhontile esikhulu sasibiya madoda. Yini lo yentako madoda lengihamba ngiva mina ukuthi wena ufuna kusibulalisa ngasibiya. Ngani lutho. Yekela lento lo yentako madoda. Lento lo yentako madoda losoyicalile lo mlilo losowucalile nje uphehla ubasa lo. Uyekele madoda. Ngani lutho musimini. Awukenti lutho madoda. Emadoda ngithi mina ngathi kahle lengikukhulumako wena soyimpimpi wena sowusijikele madoda. Wena ungidla titsenze. Emadoda ligama lami mina ngilisebentele kabi ukuthi ngifike la ngikhona khona madoda. Uma utawuchubeka ngaloko yebo sibiya inkosi keja sibiya ngeke akusite ngalutho madoda. Manga sibiya akakuthandi madoda. Sibiya ufuna ukukusebentisa ukuthi yena azuze emandla akho ukuthi kwenteke tintfo takhe. Yekela lento loyentako ngoba manje sowucabane nathi madoda. Lento loyentako leyo yokudonsela amanti ngemsele. Ngitawufika mina ebusuku ulele njengoba nyalo ngifika ulele madoda. Uma utawuchubeka ngaloko madoda ayinawuphetha kahle. Ucabanga lofile. Ngitawufika ngale ndlela ngifike ngayo ngikuthola ulele madoda. Yekela lento yakho. Yekela lo mkhuba wakho losowucalile. Awu, ngifunana nawe isigodi sonke ngizokuthola lapho. Sekwende njani? Angiphathekanga kahle. Eh, Nginenkinga yamadoda. sowendeni madoda? Madoda ungijikele. Madoda besebentela sibiya kahle. Sibiya ukhombise kuthanza madoda kakhulu madoda. Songijikele. Madoda sowufana nenyoka ngisaphephanga madoda mina. Uqinisile lapho mnakethu. Phela njengoba ubona nje lamuva la, ngihlaselwe nguSibiya ngenxa yakhe madoda. Awu, Madoda ungithengisile kuSibiya. Manje mnakethu, ucabanga ukuthi sente njani ngamadoda? Phela nami njengoba ngichaza ukuthi angisaphephanga. La ngihamba khona sekufuna ngihlale ngitigadile kufuna ngitibuke. Kumele madoda afe. Afe. Afe madoda. Uqinisile. Ngicela inkosi Sibiya. Ungangona sekonde njani? Inkosi Sibiya ingibitile mama. Akekho Sibiya ufana ngoSibiya. Ngifuna into engiceceshe. Kanti ninzabe ungapheli phuma uhambe la. Oh, leli jaha. Yebo, Kunjani mfowethu? ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila na. Phela ke ngihamba mane ngifuna umkhondvo wanayo indvodza, ngifuna amadoda. Madoda. Angimathi. Ngabe ugcine nini kumbona? Akugcina kwami kumbona ngamgcina ngale kwetintsaba. Lisuku liphi? Ey ngikhohliwe. Lisuku ngikhohliwe. Ngitiphi tindzawo lakatitsandzako? Eh hayi angihambelani netindzawo takhe. Iqiniso lo ngitshela lona. Hayi mina ngikutshela lengikutshela kona. Angathi ukuthi ngitiphi tindzawo latitsandza ukuthi hamba. Ngiyacela ungiside mntwana bami. Kuthi mawutake uve kumbe umbone. Cela ngalokukhulu ukushesha. Ungadisi. Angitakwatisa. Mangitambona nje. Ngitakwatisa. Nami ngitawuchubeka ke ngiyifune le ndvodza lengumadoda. Kesha ngicela ungadisi bhuti wami. Eh uhambe kahle. Bonga mina. Akunankinga. Yathi lo mfana lobathi madoda angimthandisisi kahle. Sekwente njani? Ugcola la ekhaya akapheli la ekhaya ngathi kukakhe la. Phola kuncula ncula lapho kungenetela ngathi kukakhe la. Khona mangaki malanga seke wafika la ekhaya? Manyenti malanga afika athi ufuna wena. Khululeka. Yena kulijaha nje leli tiphethe kahle. Kepha khululeka. Nawukhuluma naye. Ungakhathazeki. Ngayilungisa indzaba yakhe. Nkosana. Sekuphele amalanga. Ngakubona mfana uphilile. Awu nkosana madoda. Nkosana lalela phela. Nalu kwenta liso. Kuthi ngifinyelele kumadoda. Ngakho ngithembe wena nkosana. Ngifuna ungiside. Madoda ngimfuna afile. Akhuluma nawe uyahamba nkosana. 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 Madoda nyalo usebenzisana naSibiya cabanga. Hey. Ah, ngikukhutile. Kepha mina Ngikukhutile. kepha mina ngidawubona ukuthi ngiyenta njani le ndzaba yamadoda. Ufuna ukumbulala nawe. Ha ngeke ngimbulale. Sikile sabambana le entabeni le. Hey. Hayi. Siyayicela ivuthiwe. Sekuyobonakala khona mnakethu. Nami kude sengakude. Uyathemba. Mina sengiyathemba mnakethu. Ah. Awusengathini. Ha? Ngibona amadoda ngamfundisa sifundo. Awukodwa ungambulali, ungafuni ukufana naye. Ngiyakubuka, ungafuni ukufana naye. Ngeke ngimbulale. Ngiyathemba ukuthi ayiphele kahle. Asibambe lapho nje yakamuva. Ngawubona. Kodwa ngiyakubuka. Ngiyakubuka ukuthi ungambulali. Njengoba bengishilo mnakethu ukuthi lapho asigcine nje khona la. Nami Wathi cecesha wedwa lana kwente njani? Ngihlalele. Hayi, ungangiyeki ma. Udliwa yini? Sibiya. Ubulala sisi wami. Sibiya ubulala sisi wakho. Ngubani usisi wakho? Ngimthandaza. Manje nakambulala sisi wakho wena bowukuphi? Benginawo. Kwenteke nini letigamegeme leti? Sekudlule tinyanga. Sona batholakala. Wena bowukuphi wena? Benginayo. Wona ah kuyevakala. Manje kwentekeni nakambulala? Yamathi nawe sibuye ukuthi umuntu lonjani. Khona uqinisile, sibiya silwane. Kuyevakala. Uyati kunendoda engiyibonile lenhlangano. Ngibone emajaha ticecesha lenhlangano. Bayangati umbuzo ukuthi sengenjani. Ngeva ngawo. Manje awusenzeli. Manje awusenzeli Nkosi. Nawucabanga lokuticecesha kwakhe kumayelana nani? Iyangati Nkosi. Ngiyacabanga mama. Lalela la. Sukela namuhla. Ufuna ukuthi ube liso lami. Uyibuke ukuthi uyakuphi. Uthi ukhuluma nabani? Ngasiphi isikhathi? Umbuke. Kuthi ulala kuphi? Udla kuphi? Wendani? Ukhuluma nabani? Udla kuphi? Kanti futhi ulala kuphi? Zamfikela alele. Ucabanga ukuthi ngangithola. Hmm? Ngobaleka sonke isikhathi mfana wami. Lesigodi sami lesi. Kubusa mina la. Ungabaleka uhamba ukucasha yonke le ndzawo. Kepha nasengikufuna ngiyakuthola. Ukhumbule. Usisisi wakho ngamlalelani. Wachubeka wenda le ndlu yendaba. Utamlandzela nawo kasekucala. Sami lesigodi lesi. Kubusa mina la. Oqala eSwatini bafuna kukubulala bhuti wakho ngifuna kuyakhona. Kunemfana engifuna umsusele yena.